Famba Maase ko a ye faŋ bataandi ka diyaamu ɲiŋ Adama Barrow ye. Ko a ye faŋ bataandi. I ye a je i ka ɲiŋ point meŋ fo teŋ ko i kana soŋ puru luntaŋolu meŋ bi naa OIC la, puru moo kana bondi jee, i ye taa i laa banta saatee doo to. I bee ye laa Gambia puru a ye ke Gambia la nafaa ti. Bari niŋ i ye a je, n ko a je wo hoteeloo meŋ ye a loŋ ko Senegal diŋo ye a kodoo domo, a diyaata a la, a be Gambia bankoo kaŋ, a diyaata a la. Haa? Wo Senegal diŋo ɲiŋ meŋ ye wo kodoo domo, a diyaata a la. Macky Sall le ye a bula a ye wo kodoo domo, a maŋ lafi hoteeloo ye loo Gambia bankoo kaŋ. A loŋ ko niŋ wo ye wo kodoo domo, tana te tara la a la, because ate le ye juloo duŋ Adama Barrow kaŋo daa, a ye a data, a kankoroo teyita. Haa. Macky Sall le ye juloo duŋ Adama Barrow kaŋo daa, a kankoroo data, a kankoroo teyita. I ye a je. A loŋ ko niŋ a ye, hani ate wo ye kodoo domo, Gambia diŋolu la hotel kodoo domo, kuu te ke la a la. Ate be a suŋo loo la jee le, kuu te ke la a la. I maŋ a je, i ka taa Gambia diŋo taa ka a muta meŋ keta ɲiŋ Isatou Fatty ti, baawo itolu be kodoo dii la waatoo, ɲiŋ kendiŋo la waatoo meŋ na, wo maŋ, Isatou Fatty maŋ daata jee, i maŋ contrat dii wo niŋ Isatou Fatty la. Niŋ wo ko ate ye kodoo dii Isatou Fatty le la, wo mu ate niŋ Isatou Fatty la problemoo ti. Meŋ ye a tinna a ye a dii Isatou Fatty la, a niŋ a la problemoo le wo ti. Moolu te i la hotel kodoo dii, ite maŋ hoteloo, i ka taa kodoo taa, i ka a fo ko i ye kodoo transfer moo doo le ye. I maŋ ɲiŋ kendiŋo muta, i ye a soroŋ, i ye caaboo fayi banta. Bari niŋ i ye a je wo maŋ ke, Macky Sall be a koto. Macky Sall lafita wo le la, niŋ i ye a je Gambia bankoo kuu maŋ ke noo jee, tardemaa be jee. Macky Sall ka paree ɲiŋ ne la, Gambia ɲanta meŋ soto la. A ye ɲiŋ meŋ kankoroo teyi, nafaa te a la moolu ye. A ye a muta, a ye wo bee tiɲaŋ tiɲaŋ banku diŋolu ye. Ate ye a ke puru ate too be diyaa la Senegal ɲaameŋ, wo le ye a tinna ate moolu faata a la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, because Macky Sall ye wo le ke ate la. I ye a je. So, Macky Sall ye be ɲiŋ kuwo, wo ye a siŋo loo ɲiŋ kuwo kaŋ ne, kuwo be, tardemaa meŋ bee keta. Macky Sall siŋo be looriŋ jee. Puru niŋ wolu naata, hani niŋ a tara wolu naata, a ye ke half and half, walla Senegal faŋo be meŋ soto la jee. Niŋ 100 le, wo be 90 percent wo be soto la, ntolu be 10 percent wo le soto la. Macky Sall ye a siŋo loo wo le kaŋ, baawo naata maŋ a hoosi, naata maŋ a soto. A ye wo ke Adama Barrow la. Wo le ye a tinna hani hoteloo, a maŋ loo noo Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ Mama Sankoto hotel, i ye hoteloo dii meŋ na, i ka a dookuu, a ye kodoo domo, a siita a la, i maŋ a muta, i ye a soroŋ, i ye a bula jee, a be baatara diyaa la, a ka Gambia diŋo sika, i ka a maakoyi, ka wo samba kiitiye la. I ye a je biriŋ ko, ali ŋa fenkoo ke footballoo hoosi. Senegal wolu maŋ lafi niŋ Gambia faŋo ye deŋ ne faŋ puru footballoo hoosi. Wolu be a kata kaŋ puru ka stadiumoo loo, puru ka stadiumoo loo, puru niŋ i ye a hoosi. Hani luntaŋo meŋ maŋ nafaa faŋo soto, a kana naa jii Gambia faŋo to. A bee tara Senegal bankoo kaŋ. A kana jii Gambia bankoo faŋo kaŋ. I be feeroo bee la puru ka stadiumoo loo, puru a ye a ke. Bari i maŋ a je biriŋ ate maŋ ɲiŋ hoosi noo. Biriŋ Macky Sall maŋ ɲiŋ hoosi, a ye a siŋo loo a kaŋ ne, bari a ye ɲiŋ meŋ, a ye juloo bula meŋ na, a kankoroo teyi. A furawo le be Gambia diŋolu ye jee. Meŋ keta ɲiŋ Adama Barrow ti, a ye wo taa le, a ye a ka, puru niŋ a tara ka tiɲaaroo ke a ye, ka kasaaroo ke a ye, puru niŋ a tara, niŋ a naata doroŋ, hani niŋ a tara a keta, luntaŋolu bee taa Senegal. Ndanko doroŋ, too le be jee doroŋ, ko Gambia ye fenkoo hoosi, nafaa buudiŋ te n na. Siloolu faŋo fele badaliriŋ moolu buloo kono, wolu maŋ baŋ noo. Siloolu faŋo. Siloolu faŋo. Haa, siloolu faŋo. So, ɲiŋ ne be jee. Haa. Ɲiŋ ne be jee, hani i maŋ i faŋ bataandi. I ye wo ke ɲiŋ na le already. I ka ɲiŋ Adama Barrow meŋ yaamari. I ye wo ke a la le already, a tiɲaata le already, i ye a tiɲaa le. Feŋ te make noo la ɲiŋ OIC kono Gambia bankoo kaŋ a ye koroti moo maŋ taa Senegal. Waatoo tambita. I ye a je OIC berenta, a puusiŋ puusinta, a puusiŋ puusinta, a ɲanta ke la waatoo meŋ na, a bee tambiŋ tambinta. Fo saayiŋ ne itolu ka naa wo to, biriŋ m maŋ feŋ, biriŋ waatoo meŋ m be jikiriŋ waatoo meŋ na ko m be feŋ jamaa le faŋo soto la a kono. I ye a puusiŋ puusiŋ, fo saayiŋ meŋ ye a loŋ ko m maŋ jiki feŋ na a kono. I ko wo waatoo le itolu ka naa wo hoosi, wo mina le, saayiŋ i pareeta le fo ko ɲiŋ waati nangamoo le wo be ke la. I ye a loŋ muŋ ne keta? Biriŋ Macky Sall ye a bee tiɲaa Adama Barrow, a loŋ ko a ye Gambia diŋolu damage, a maŋ suŋ moo la ɲiŋ Adama Barrow. Saayiŋ a ko a ye ko a hoosi moolu miŋ naa Senegal le, moolu ye naa hoteloolu be jaŋ ne i si jii jee, wo le ye a saabu ɲinnu ye ɲiŋ nawansi saayiŋ i ko i ye luŋo le muta. Because ɲinnu i maŋ kanka do, ɲinnu ye luŋo muta, i ye a loŋ ko tara dulaa te Gambia bankoo kaŋ. I ye hoteloolu mennu ɲanta loo la, i ye a kodoo bee baatara, i ye a domo, i siita i la haajoo la. Bari niŋ i ye a je saayiŋ hoteli maŋ tara jee, feŋ maŋ tara keeriŋ, ko itolu be wo hoosi la. Macky Sall ye tiɲaaroo meŋ ke Gambia diŋolu la, a maŋ suŋ moo la ɲiŋ Adama Barrow. Wala ate Macky Sall le ye ɲiŋ pulaanoo fanaŋ fo a ye. A ko a ye ko saayiŋ a fo ko i be a ke la, niŋ i naata i si naa ntolu yaa. Because niŋ i naata i si naa ntolu la hoteloo to. Because Macky Sall ye a damage wo le la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye feŋo hoosi bari a te a nafaa la. I ye feŋo kumandi, Ala ye a harijee de, bari nte le be a tiɲaa la, a maŋ suŋ moo la fo ite kuŋ sorondiŋo Adama Barrow. Haa, m be Gambia diŋolu tiɲaa la ite le la. Haa, so, ɲiŋ ne be jee. Ɲiŋ ne, n ko, niŋ i ye i miira ɲiŋ faŋo kuwo la, dimiŋ naa ke i faa le. Ɲiŋ OIC, Gambia ɲanta feŋ jamaa le soto la ɲiŋ OIC kono. Gambia ɲanta kuu jamaa le soto la ɲiŋ kono, bari Adama Barrow ye Gambia diŋolu kasaara, a ye n damage. A maŋ suŋ moo la fo ɲiŋ Macky Sall meŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi ntolu ye wo bee, ntolu ye wo soto Gambia bankoo kaŋ. A maŋ lafi ntolu ye wo soto Gambia bankoo kaŋ. A ye a soto ɲiŋ Adama Barrow la, a niŋ a denta, bari ate ye Macky Sall muta moo meŋ ti. A ye wo muta meŋ ti. A ye wo muta meŋ ti faŋ, a maŋ a loŋ a la baluwo faŋo kono. Haa. So, a ye a muta ko naata ko hani de, wo le mu naa wulinda Gambia bankoo kaŋ. I ye a loŋ ntolu Gambia diŋolu, ntolu le ɲiŋ Adama Barrow. Wo Adama Barrow ye a muna ko niŋ Macky Sall a balanta kuu wo kuu la, Macky Sall miŋ naa sika la, a wulinda a bondi Gambia bankoo kaŋ. A be ɲiŋ, n na ɲiŋ State House meŋ kono. A daa te duŋ, a ye ɲiŋ State House muta kuwo bee le ti. I ye a loŋ ntolu Gambia diŋolu le faŋo be feeyaa kaŋ fani. Haa. Ate silata Macky Sall la le, fo labaŋo niŋ a ye a miira ko niŋ Macky Sall naata ye kuma wo kuma fo i ye, meŋ mu Gambia diŋolu la kasaaraloo ti, niŋ ate balanta wo la doroŋ, wo be ate muta la le, a ye naa bondi ɲiŋ Gambia mansayaa. Haa. A be ɲiŋ dulaa, a faŋ forcé ɲiŋ dulaa meŋ to teŋ. Haa. So, ɲiŋ ne be jee. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Gambia diŋolu, ali maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Haa. Ali maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Niŋ i ye a je itolu be ɲiŋ, ite ka ɲiŋ meŋ advice, wolu ye wo plan ne already. I ye a plan ne already, a too le be tara la jee ka a fo ko, nte le ye ɲiŋ kumandi, nte le ye OIC fenke, bari nafaa te a kono. Wo le ɲiŋ OIC be ke la wo le. Because niŋ wo nte hoteloolu i banta i loo biriŋ. I banta i loo biriŋ. Meŋ ye moolu la hotel kodoo domo, a maŋ tara Gambia bankoo kaŋ. A be nii jii la, a be domoroo ke la, a be ke buu la kamoo kono. A be baluuriŋ, i ka saŋ na Gambia diŋo sika, meŋ keta Aisa Fati ti, i ka wo samba kiitiya le. Haa? Niŋ Gambia diŋolu meŋ faŋo, Gambia diŋo meŋ, ŋa a miira wandi moolu le faŋo ka sii wo kiitiya le faŋ. Bari niŋ wo nte ɲiŋ ɲanta tara seeloo le kono, ɲiŋ ye tara seeloo kono. Hani niŋ moo le be tara la looriŋ a ye jaŋ. Niŋ ate ka a kodi le dii Aisa Fati la. A maŋ ɲaŋ na faŋ ka wo ke, wo niŋ OIC kodoo faŋo, a ye wo niŋ wo kuŋo takindi ɲoo la. Ka a fo ko wo kodoo ŋa wo le dii Aisa Fati la. Ŋa kodoo ke teŋ, ŋa a ke teŋ. Ntolu ma, ali ma, atolu mennu ye contrat dii, ali maŋ suula, ali ye a loŋ a ye kodoo dundi daameŋ to. So, ate le ye a loŋ a ye kodoo dundi daameŋ, atolu ye a ɲininkaa, i ye a bula meŋ na, niŋ a maŋ a ke, ali ye a juuɲaa fayi seeloo kono, ali ye caaboo fayi banta. Bari moo ye naa meŋ maŋ ke Gambia diŋo ti, a tulunta Gambia diŋolu la. A tulunta Gambia diŋolu la. Macky Sall be a kooma, tana te a la. Ɲiŋ keeɲaa lombaloolu, i taata moo, i ka taa moo sika meŋ ye a loŋ ko wo maŋ feŋ ke, a maŋ feŋ na feŋ ke, i ko i ka wo le samba, i ka wo bula, i ka ɲiŋ kenoo faasaa, puru wo ye wo samba kiitiya le. Wo niŋ wo ye taa kiitiya le. Ɲiŋ kenoo ɲanta tara seeloo le kono. Atolu ma, ali maŋ suula a ye, a ye kodoo, n na hoteloo le ŋa i bula meŋ na le, n maŋ a ke. Yoo, saayiŋ taa seeloo kono. Saayiŋ meŋ, n ko, niŋ i be seeloo kono, looyaa be tara jee. I ye kodoo dundi daa wo daa. Saayiŋ ntolu maŋ n na haaju to, wo maarii niŋ wo si taa kiitiya le. Haa, bari n te wo kuŋo takindi la wo la, a be siiriŋ jee, a be nonsense la, hani saayiŋ a be Gambia bankoo kaŋ, aniŋ n na Gambia diŋo ka taa kiitiya la. I ye a bula jee, a be siiriŋ jee.